Okay? Amen teman apo live report manipod kini Idol Dennis Gabriel Alipio. Kadetoy update pa lang apo iti nadakamat nga oram na sa dino. Ket nang itonda detoy iti perwisyo kadigiti masikna nang nangruna launay kadigiti agkas kasera. Ken kasapay delikado pa kadigiti bumalaay nga kaababay na. Ken napakaramanan kadigiti pagadalan Weno kadigiti tutorial iti asideg kadeti na dakamat ka lugar. Ditali ka detoy manipod kini Idol Dennis live and exclusive iti Barangay 4 Lawag City. Idol Dennis, come in. Di Barangay 4, Aban Avenue, Lawag City, gaputi na kandakdakkel nga uram. Saan laing nga iti resident Barangay 4, pati pa iti social media na buwak ti kaduan, gapu iti panagpaparayat iti na uraman. Tulungan na kami, Apo. Awanen. Awate katera may tilawagin. Tulungan na kami, Apo. Tulungan na kami, Apo. Dito Lawag, Barangay 4, Ablan Avenue. Tulungan na kami, Apo. Awate. Ito Idol Bernard, iti senaryo, iti Facebook Live ni Jaya Domingo, nagkaskasera nga na uraman, iti nadakamat na tangaluar, iti laing rabi. Dakelan iti apoy, iti makapagresponde, diti kaming iti Bureau of Fire Protection, Idol Bernard, gabot alisop pa ng kamkam iti uram, made of light materials, iti makadukatsar na pagtengan. Segon kini Jaya, manarimaan iti panaginom da, iti kusina, iti mapasamak iti uram. Jaya, paano nangyari nung sunog? Ganun sa kusina po. Yun lang tapos yung kwarto. Yung kwarto ko malayo po sa kusina. Dahil saan po nagsimula yung sunog? Saan sa may kwarto po mismo? Sa kwarto? Yes po, actually wala po kaming kuryenteng gamit. Ulat lang po yung gamit namin, sir. Pas daaw Idol Bernard no apay nga dauram iti kwarto na idinto nga awan ti kuryente iti solar light laeng ito saranda iti kada arabi. So ba iti kasta idi ta makapagsangpet iti nakadado ka bombero sisigod mo lang iti panaksabsab iti apoy iti nadakamat nga lugar Idol Bernard awan tinisalbar gamit iti Jaya kendi kadwanang kasera iti nakamat na lugar gaputa nagpigsan ti apoy iti madlaw da nga nagdiayag iti kwarto nga pagkaskasaraan da. Iti biyang ti Bureau of Fire Protection may bisirata nga bigat amandan no iti cause of fire agapo pa lang kadto nakkel nga uram nga napasama ka itireta nga rabi pasado alas 9 Idol Bernard dito mapasamak tinggit pudot na pay dito meteng nga uraman dito ka kasera iti old house iti paset ti Barangay 4 iti siyudad ti Lawag. Idol Dennis Alipio, Tatak Aramen.